Message swina selekha, ma nukjakha. Swimali ang aswk. Ang aswk simi sanai, jespan politics khai tongdi. At the end of the day, nwng Tiprasa tongnai. Sal hapkang khe. O mwkhang amtwi tongnai. Bukung bara mokol chikon. Bongni aro thani ayang accident wngwi je horoko jespan horobo tongmaya hwnkhe nwng thwikya. Tangwi hwnkhe nwng Tiprasa. Aphuru nwng bo, are, nwng bo party khai nwng abo naijak glak. Muitu narwk de abo. At the end of the day nwng Tiprasa tongnai. Joto jaga ni discriminate khaijakma nwng nukha, hai rai, hai rai, chakri maya, lama rok to hamya no, abo to guarantee gwnang, chwng sai chirmano, lama hamya gwnang abo Tiprasa para. Abo rok khe nwng nukya da? Abo bwtwi choli tonglai sai man, agi kiching kiching da, para kaisa nok kaisa jesphano, agi nwng power o, ang tola ma tongkha, hwnkhe ang jephuru sai mankha, mane, tak swlaijak sinai, hwnkhe nwng tamo sinai, ang je swlaijaknai lama, tabuk tei kaisa amo power phai hwnkhe nwng aro thangpai sinai. Hwnkhe ang power thangsukkha, puila ano dominant khai tongnai, puila ano dominant khai tongna khe tamo wngkha, bo aphuru tola wngkha, nwng twk twi liya hwnkhe nwng bono saruk wng sinai. Hwnkhe bo tausa, tausa bo tamjani change phai nai ma tongo, hwnkhe bo swlaijak thang juano. Hwnkhe amtwi mang tongla sidi. Adla badli, adla badli, adla badli. Ta, mane dominant khailai tonglai di. Nwng waisa bodla nadi, ang waisa bodla nano. Hwnkhe a bodla nalai tonglai phuru hwnkhe tei buphuru le swlaijak bai sina hwno, tei buphuru. Jora lai tongma nukya de, tei bwswk laiya na, population bwswk komwi thangkha. Abar ajak se divide and rule thwngjak laio. O kisa, kisa rang mama baino, kisa misa yang, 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 yang gurui rang masa ma baino, aswk baino, karokoti bai, tamane karokoti bai, chongma nangkha, bas. Aswk da standard kom. Simi baksa sibile, karokoti hi, hini chai jakhan bani jangma hai. Ang kemni against o sana phaya. Kok aswk si. Jesphano khai tongdi. Nini logi ni borok no development no phasing twi di. Ao nwng bisi chanai. Tangwi khe nwng khai lengwi tongmani nwng bisi chana bo nango hai. Nwng hard work khaimano always nwng jesphano manna nangnai. Nwng no bisi manna nangnai te. Buino bo twi di ta. Muitu narwk di saichung jibono phan thangwi manglak. Nwng jesphano khai tongdi. Jesa power phan khai tongdi. Last nwng borok bo jibon milai maya, tang khe nwng Tiprasa, Tiprasa tongnai, nwng jibon ni mwkhang sep swlai jikhe nwng Tiprasa tongnai. Abo muitu narwkdi, nwng no tongnai, nwng no sarukjaknai, nwng no bwtharjaknai. Hwnkhe a yagulo se walai tonglaio, tamlai tonglaio. Bo din le hamlai sinai hwno, hakhe mang tonglai sidi, bodla sim nalai tonglai di. Bodla se nalai man hamlai liya, hwnkhe bo dino le tei development wng sina ba, he diba? A development tei phal phai glak kha. Hakhe tonglai di, hakhe salai di, hakhe khailai di, jono waisa, 10 bosor ni pore ang bono businai, tei 10 bosor ni pore bono ang bunani. Mol to jotoni paio he diba? Hwnkhe hakhe mang tonglai sinai. Hwnkhe bising bisingo chwng chini community hwnkhe buphuru tisa sinai. Phaikhe nangkha ending, mol kombornani jora. Khon kombor sinai ta. Tei bwswk le tong sina ba. Sai lab kwrwi. Butua, gada, lup, bedalai siplai, sayung saka sen bagwi uansuknai, sabo khe chwng Tiprasa. Community thangnani khe uansukya. Aswk jora lai tongo, tobo kha silaiya, hayung lai tonglaidi, walai lai tok lai tonglaidi. Bui khe saka tongwi, remote bai game thwng tongo no. Amtwi tonglaidi do. Ta hamlaidi, haikhe tonglai walai. Akai kha, seleka sanani sai maliya, haino siring siring tongkha. Tobo, tobo tongmaya. Sana nango. Tei bwswk sasina hwno. Saichung thangwi maio, community jeska phano nango, kok bujiya, jesphano khai tongdi, jesphano khai tongdi nwng. Nwng jesphano khai tongdi, jesphano politics, jesphano party phano khai tongdi. At the end of the day nwng Tiprasa tongnai, nwng jotono nango thangnani. Saichung rang simi khama bai thang manglak. Nini bwsarokni future kwrwi glak, aborok jibono tap ta nukbaidi, abo khai wa ta wa uansukdi, puila bwrwi khe thangnani. Rang tongwi, jaga se kwrwi khe biyang tongnai, a rang bai bwswk tongnai. Bwswk bwrwi khe tongnai no, nijini borok se kwrwi hinkhe, buiba tongmanai. O ma, aborok to unacceptable no, jibon accept bo khaya. Chwng je bwkha kaham swlaijakmano borok jibon swlaijak maya. Abo muitu na de. Gada, selfish, rang lup, butua, gada, chwng Tiprasa.